Ҫӗршывӑн тӗп саккунне тӳрлетӳсем кӗртес тӗлӗшпе утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫей сасӑлавӗ иртет. Унта халӑх сӑнавҫисем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш Республикин Общество палати палӑртать. Ӗҫлӗ ыйтусене уҫӑмлатас тесе вӑл хуласемпе районсенчи халӑх канашӗсен пайташӗсемпе онлайн мелпе канашлу ирттерчӗ. Сасӑлав таса та кӑлтӑксӑр ирттӗр тесе республикипе 7500 ытларах халӑх сӑнавҫи хатӗрленӗ. Чӑваш Енре 1200 ытларах сасӑлав пункчӗ йӗркеленӗ. Вӗсенчен 200-шӗ тӗп хулара пулӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Шупашкарта хальхинче вӗсем нумайланнӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗ микрорайонсем уҫӑлнипе ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, Лента микрорайонта пурӑнакансен аякка каймалла мар, хӑйсем патӗнчех сасӑлав пункчӗ пулӗ. Никама пӑхӑнман пӗрлешӳ тишкерӳ тунӑ. Ҫакӑнти хӑш-пӗр самантсемпе паллашрӗҫ те халӑх сӑнавҫисем. Сасӑлав вӗҫленсен шутлав пуҫланнине ӳкерме юрамасть. Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен паспортсӑрах суйлава кайма пулать. Конституципе ҫыхӑннӑ ҫакӑн евӗр фейк хыпарсем 80-ран та иртеҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче час-часах информацисене ҫынсене илӗртес тӗллевпе кӑларса пӑрахиччен вулама ӗлкӗрнӗ чӗнӳсемпе вырнаҫтараҫҫӗ. Халӑха сасӑлав иртичченех ҫӗнӗ Конституцие пичетлесе кӑларнӑ тесе суя ҫулпа ярас текенсем тупӑнаҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑннисем Пӗтӗм Раҫҫейри сасӑлав ят-сумне чакаракан ҫак тата ытти самантсем пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Тепӗр самант вӑл – хӑйсен шухӑшне пӗлтерекенсем кӑшӑллӑ вирус ҫаклатма пултараҫҫӗ тени. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кун пунктсене пурне те дезинфекцилеҫҫӗ. Ҫынсем пӗр-пӗринчен сахалтан та метр ҫурӑ аяккарах тӑраҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – сасӑлава килекенсене пӗр хутчен тӑхӑнмалли перчетке, пите хупламалли тата кашни ҫынна уйрӑм ручка парӗҫ. Кабинӑсем те хупӑ пулмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Николай Скворцов.